Hallo mashaka ndo toka manamba amkela ka nonoko ine wa nkanelo ngirkan with me legere ekes dors tsilikile nyora amte simto ore ka mtekela ka nonoko ina ekena ngta Mr Post ngar pamene le yakuma ku le yakuma ku lingathiwa trouble lekulu ekhayiteka tukutuku ai nong tatu ku ri khomele namuntlha ne toko mbilu ikuva mbilu khai vava kumbilu ku khai bela henhla na I think I have an idea. Okay, Mr. Post, toko I temendela nsati. Mr. Post na temendela nsati ne. Di number 1 dira na temendela nsati. Hayi ukungasituki swi personal leswi na mara ku temendela munhu isati di number 1. This is a love song. It's a Xitsonga traditional music love song. Kahle kahle. Okay, I get it. Mahlavelela lama straight mara loko mbilu tukutuku loko khila gangisa munhu so hakanyingi swi ku mbila we bela henhla hi ku chuha kumbe nga ri shock va ta ku bambisa laha kumbe xeta famba blind swo humela kuma ku loko gangisa munhu va ku byela ku hayi buti no you're not my type so swo endla mbila we yi ba fast hi ku tukutuku di makata randi di blind Mr Post leswan risim ra kahle ra va randani ne mara ku toko hi nhlamuselo yin'wana mi leswi swi twisise swona nhleketa ku vavula ku loko toko kuma ku mbilu yo tof loko munhu kha humelela n'wi vona kumbe makhelo na wona kha humelela I twambila wona hi ku tof hi ku toko mara toko nga ri is a positive way ya ku vambili khai bela henhla it's not a negative one le manhlekete yona ya ku ku swindliwa hi jealous leswi swindliwa hi jealous swindliwa hi ku chuha na ku va excited wa twisisa Mr Post di kahle sham braço já estressou lá, né? Ringatlangiwa mucatini sini ra so ringatlangiwa mucatini tiphatini la ku tsakwa ku maybe ka ti anniversary ta varhandani I risimu leri nga tlangiwa ku ndhawu to taniyani risimu ra kahle ra ku tlangela rirhandzu hi ndlela yin'wana ende swa tikomba ku ri a ku nga ri mhaka yo olova ku va I kume munhu luya nga na yena so wa vula ku ri hey phela ku tika hey van'wana va katekini kuma ku va rhandiwa tlhela va tekiwa mara van'wana kuma ku va tekiwini mara va rhandiwi
swa humelela sweswo mara na tisa ku Mr Post vona hi lava va rhandzanaku va nga tekana tlhela ku saseka wa tiva risimu ra kahle leriwani risimu ra varhandzani It's not shady, guys. Not shady, but we are continuing. It's a good song, man. It's a very nice song. I love it. I really love it, Mr. Post. Well done on this song. Well done, well done. It's a nice song. It's a beautiful song. There's nothing else I can say about it. Just a nice song, well written. It's about to celebrate love. So it's a very nice song. As can say, Mr. Post. Kwenye simro fanda leroan. Hai ka baka ina kurmine manja le kare kingirka no kumashaba. Ni salute ai bono ka hleka video le taku e kai ku to lawan man. Ni simra Mr Post mara e la ku e tlina unta rin'wana sim man. Ai ro hetelela. Ai ro hetelela ra vumbirhi track number 9. Ta vulavula hi vuloyi ka track number 9. Stay around, don't go away. Le kare ka start celebrating nyora. Salute mga titimel kwalano.